Fedra i ddall sut bod yr enw ar yr ardal yma, Pont Tyweli, yn cael ei fyrhau ar lafar i Pontweli, achos wedi'r cwbl dwi'n dod o Berffro. Tudur Owen ydw i, a dwi'n meddwl fod enwa llefydd nid yn unig yn gallu deithio ni lle ydyn ni, ond hefyd falla pwy ydyn ni. Mae hir Tyweli, sbiwch, yn llifo dan y bont i ymuno ar afon Teifi. Ond be di ystyr Tyweli? Ydy'n afon dawel? Yr ystyr tebygol ydy mai dywal ydy gwraidd yr enw, hen air Cymraeg sy'n golygu dewr, ffyrnig neu greulon hyd yn oed. Cymwch bwyll felly ar bont Tyweli. Dyma chi rôl arall dwi wastad di ystyried yn le tawel a heddychlon pen cader, ond mae'r enw yma hefyd yn awgrymu hanes sydd ymhell o fod yn heddychlon mewn gwirionedd. Pen yn golygu pen ychan neu godiad yn y tir, a cader neu cadair. Ond mae o hefyd yn gallu golygu amddiffynfa, lle diogel, castell ar fryn, a ma' na fryn yn agos i'r pentra yma efo olion castell Mwntabeili arno o'r enw Castell Pencader. Mae yna hanes ddifyr i'r amddiffynfa neu'r gadar yma, achos yn y 18fed ganrif mi ddaeth Harri'r Ail brenin Lloegr yma efo'i fyddin, a mi oedd ei fryd ar oresgyn Cymru. A'r stori ydy, wrth iddo wneud ei ffordd tuag at y castell Mwntabeili, mi ddoth ar draws i'w hen ŵr ar ochr lôn, a doedd hwnnw fawr o fygythiad i weld. Felly mi ofynnodd y brenin iddo beth i farn o ar allu ei fyddin i goncro ei wlad. A dyma chydig o'r geiriau glywodd brenin Lloegr. Ni ellir, ond i bydd hefyd ddigofaint Duw yn cydredeg ag ef. Neu mewn geiriau eraill, i chi a fi, gei di drio dem et, ond dwi'n deitha chdi wan, os na bod y bod mawr ar dy ochor di, fydda ni yma o hyd, ac oedd o'n iawn doedd.